Helo ffrindiau! Croeso i wythnos 3 yn barod! Week 3 already! Gyda fi, Claire, Canu gyda Claire. Shwmae! Ni'n mynd i dechrau heddi gyda cân helo, with a hello song. A mae'n mynd fel hyn. Helo ffrindiau, sut ydych chi? Helo ffrindiau, sut ydych chi? Helo ffrindiau, sut ydych chi? Dewch i ganu heddiw! Yay! Ardderchog! Nawr, dwi eisiau dweud helo enfawr, a big, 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 big hello, i cwpl o blant, a few children that watch every week, pob wythnos. A dyma nhw. Harry, helo Harry, a Noah, a Griff, ac Osian, ac Izzy, helo! A hefyd i Dylan, ac i Megan a Missy, helo merched! A Thea, ac Ellie, a Jack, helo Jack! Ac i Annie a Lottie sy yn gwylio pob wythnos. Diolch yn fawr am wylio, thank you so much for watching pob wythnos. Da iawn chi! Gobeithio chi wedi cofio'r caneuon, hope you've remembered the songs. Da iawn. Nawr, heddi, ni'n mynd i dechrau gyda Bach o ddefnydd, some material. Oes ganddoch chi rhywbeth tebyg yn y tŷ? Have you got something similar in the house that could maybe, possibly, cover your face? Gorchuddio eich pen? Os oes 'na, tissue, sgarff, defnydd material, tea towel, unrhyw beth, gwasgwch pause nawr a rhedwch i nôl e! Go run and get it a dewch yn ôl. Pawb yn cael rhywbeth? Dim ots os na, it doesn't matter if you haven't got anything. Dim ots, just esgus, just pretend. O'n i'n mynd i dechrau heddi trwy ganu cân gyda jelly. A ni'n mynd i dechrau gyda scrunchio fe lan, scrunch, scrunch, scrunch. A ni'n dweud, jeli ar fy mhen, jeli ar fy mhen, wibble wobble, wibble wobble, jeli ar fy mhen. A jeli ar fy mol, a jeli ar fy mol, wibble wobble, wibble wobble, jeli ar fy mol. A jeli ar fy nhroed, jeli ar fy nhroed, wibble wobble, wibble wobble, jeli ar fy nhroed. Oh, oh, peidiwch gwybod, don't fall over. Oh, jeli ar fy nghoes, jeli ar fy nghoes, wibble wobble, wibble wobble, jeli ar fy nghoes. Yay, da iawn. Mae jeli na mor wibbly. Oh, the jelly's so wibbly. Nawr, tro 'ma, fi eisiau chi dal y defnydd, I want you to hold the material, a ni'n canu cân chwifio. A ni'n ni dechrau gyda chwifio sgarff i mi. Barod? Chwifio'r sgarff i mi, a chwifio'r sgarff i mi. Chwifio, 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 chwifio'r sgarff i mi. A chwifiwch lan a lawr, a chwifiwch lan a lawr. Chwifio, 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 chwifiwch lan a lawr. A chwifiwch rownd a rownd, a chwifiwch rownd a rownd. Chwifio, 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 chwifiwch rownd a rownd. A chwifiwch ochr i ochr, side to side. Ochr i ochr, a chwifiwch ochr i ochr. Ww! Chwifiwch, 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 chwifiwch ochr i ochr. Da iawn! Llawer o chs fan'na. Da iawn. Nawr, chwifiwch yn araf iawn. Chwifiwch yn araf iawn. Chwifiwch yn araf iawn. Chwifiwch, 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 chwifiwch yn araf iawn. A'r un olaf yn gyflym gyflym. The last one very very fast. Barod. A chwifiwch. chwifiwch yn gyflym iawn, a chwifiwch yn gyflym iawn. Chwifio, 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 chwifiwch yn gyflym iawn. Woohoo! Hooray! Da iawn, chi arbennig. A'r un nesaf, ni'n mynd i rhoi'r darn o ddefnydd, the piece of material, dros eich pen. Os na, just cer fel hyn. Okay? If you haven't got a material or anything, just cover your eyes. A ni'n mynd i ganu. Wyt ti'n cuddio, wyt ti'n cuddio, ble roedd ti, ble roedd ti? Dwi ddim yn gallu dy weld di, dwi ddim yn gallu dy weld di. Peekaboo! Da iawn! Oeddech chi'n cuddio? Were you hiding? Da iawn! Nawr, y gân nesaf heddi, fi'n meddwl bydd pawb yn nabod y gân yma, I think everybody will know this next song. Un bys, dau fys, ble maen nhw'n dawnsio. Dawns y bysedd, the dancing finger song. Ar ôl tri, un, dau, tri. Un bys, dau fys, tri bys yn dawnsio, pedwar bys, pum bys, chwe bys yn dawnsio, saith bys, wyth bys, naw bys yn dawnsio, 10 bys yn dawnsio'n llon. Da iawn! Ac yn ôl, can we go backwards? Gewn ni weld. Barod? 10 bys, naw bys, wyth bys yn dawnsio, saith bys, chwe bys, pum bys yn dawnsio, pedwar bys, tri bys, dau fys yn dawnsio, un bys yn dawnsio'n llon. Arbennig! O, clap mawr i chi. Give yourself a big, big clap. Da iawn. Nawr, yr un nesaf yw Mae gen i dipyn o dŷ bach twt. I got a little small house. Barod? Mae gen i dipyn o dŷ bach twt, o dŷ bach twt, o dŷ bach twt. Mae gen i dipyn o dŷ bach twt. A'r gwynt i'r drws bob bore, hei di ho, di hei di hei di ho, a'r gwynt i'r drws bob bore. Agorwch dipyn o gil y drws, o gil y drws, o gil y drws. Agorwch dipyn o gil y drws. Cewch weld y môr a'r tonnau, hei di ho, di hei di hei di ho, cewch weld y môr a'r tonnau. Yay! Da iawn chi. Nawr, yr un nesaf, mae am dau dderyn bach, two small birds. Dyma nhw. Dyma Jim a dyma Joe. Gewn ni weld. Barod. Dau dderyn bach ar ben y to. Dyma Jim a dyma Joe. Cer i ffwrdd Jim, cer i ffwrdd Joe. Dewch yn ôl Jim a dewch yn ôl Joe. Tweet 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 tweet. Nôl â nhw gyda'i gilydd, back together! Yay! Da iawn! Y gân nesaf heddi sydd am anifeiliaid, animals, a aeth mewn i'r arch Noah, into Noah's Ark. Waw! A enw'r gân yw Rhibbity Race. Barod? Yr eliffant mawr a'r cangarŵ, i mewn i'r arch â nhw. Ni welsoch chi rioed y fath halibalŵ, i mewn i'r arch â nhw. Ribbity race, ribbity race, i mewn i'r arch â nhw. Ribbity race, ribbity race, i mewn i'r arch â nhw. Da iawn! Canu ardderchog, da iawn chi. A fi'n gwybod bod llawer o blant yn gwneud y gân yna um, fel rhan o gwaith ysgol. I know lots of children are doing that as part of the homeschooling, as part of your theme, Enfysau Rainbows. So, gobeithio wnaeth hwnna helpu chi. I hope that helped you. Da iawn. Nawr, yr un olaf sydd gyda fi heddi yw gan am octopus. Am Sally'r octopus. A dwi ddim wedi cael, wel, clywed y gan yma ers i fi fod yn bach. Since I was little. Ond oedd e'n gan hyfryd. Get tybed os chi'n mynd i hoffi'r gan yma. I wonder if you'd like this song. Ydyn ni'n barod? Ar ôl pump. Un, dau, tri, pedwar, pump. A mae'n mynd fel hyn. Clywsoch chi am Sali yr octopus? Peidiwch dod rhy agos neu fe gewch chi sws. Wyth o goesau tenau sydd yn nofio dan y tonnau. Beth sydd yn am parsel fel anrheg fach o sanau, socks? Wyth o sanau lliwgar iawn i Sally'r octopus, ond peidiwch dod rhy agos neu fe gewch chi sws. Yay! Mae Sally Octopus yn hoff iawn o roi sws i bawb. She likes to give lots of kisses, Sally Octopus. Especially because she had a, a present beautiful socks. Lliwgar iawn, very colourful socks for him. Wyth o goesau. Four pairs, pedwar par. Am yr holl goesau for all her legs. Nawr, ni'n mynd i ganu cân hwyl fawr. A mae'n debyg i'r un Hello, it's a similar tune to the Hello song. A ni'n mynd i ganu... Hwyl fawr ffrindiau, diolch am ddod. Hwyl fawr ffrindiau, diolch am ddod. Hwyl fawr ffrindiau, diolch am ddod. Diolch yn fawr am ganu. Thank you very much for singing heddiw. Diolch fawr. Gwela i chi tro nesaf. See you next time. Hwyl fawr.